Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Beca beci cukuriya, mojlisor báindore dilor sáñte dua, hár ottót añára mozlum ma bonaindore yad gori gori hóbor ahori loiyum. Duniyar kúlor mazé zeddún sóiyi kolma ola musolman báiyain asé, inolla dilor sáñte fottí zone dua gorim. Hás gorí hóbor ahori aní fúnodde báiyain, no buzódde báiyaindore buzái dor, no zanedde báiyaindore zanai dor, no sinédde báiyaindore sinái dor. Yiánor mazé murubbi ókkolore beca beci cukuriya. Te hás gorí zibá niki Inus bái hoór, murubbi hoileyó hoó, buzónor manúic hoileyó hoó, obuzónor manúic hoileyó hoó, zani fúni hákikot gurúor mazé honó ekkán ti pawar faile hoileyó hoó, honó hór pawar loi hoileyó hoó hotá. Toi e midiya gurúor mazé zeddúggun asé, eddúggunore tuñí ethék gorí faijjó, mani híyan sóiyi hoiyé de híyan buzí faijjí. Híyan misá hotá hoiyé de, híyan sóiyi hotá hoiyó. Híyanor mazé oke dilam. Yar agottún tuñí tinbar hobálaiyó, RSI ye Mog bagir hálla ethék no gorér, Mogor fafil hálla ethék no gorér, RSA komzur, endilla endilla tuñí tinbar age hobálaiyó, ehóno hoi aiccó. Ehóno hoi aiccó de ki RSA komzur. RSA komzur hákikot híyan de tuñí no zano hén buzá zar añárar dilor mazé. RSA re komzur banaiyé de hone? Ziín niki tuñí nam dóijjo, Thúnkin, Thankin, Kuñror Séle, eé? Iíne fúl sáñt diyóre RSA likinore komzur banaiyé de. Fafilike ek thiañ modot no gorók goi, honíke dui thiañ modot no gorók goi. Allar modot loi tará laimmé, héçe zodi tarár muúntu dúf bari no faittó, ar Ruáingga ziín ATP leidar, seidar, ki hoó, elómdar hoó, sáñitdar hoó, iíne zodi nizor elóm fori hákikot tuai no dórer héen hoilé, elómdar hoó de híin anti añára dekí no fari de, elómdar sáñitdar hoó de híin tola dekí no fari, elóm fori oro, elómor hákikot tuai aní muúntu Ruáinggare dahái fara foittó. Duniyare dahái fara foittó. Aiccá, IC kuçor mazé duñrer, e kemilet kuçor duñrer, uçé duñrer, héçe duñrer. Tarattún duñra no furibó. Tarattún duñra no furibó. Duniyai dekér híin onlainor mazé duniyaiye Ruáinggar uottún, matár uottún saáriye sairgúa sul loiyóre. Thúnginottún, thénginottún zana no furibó éçe. Tará misá gobá dito zade éçe. Duniyai zodi taráre pawar dito, etodine Ruáinggare hótom gorí felaito. Tará eéngorí kucíc goijjé de, RSA re thetherét buli hoi, dekílat gorí no fare. Kiyólla no fare de, noóile tarár holom mazé síyai no accíl, noóile cáda hábor no accíl. No accíl hálla yían, duniyai híyan zaha no raké de. Duniyai ziín niki supar pawar dec ókkol asé, híyan zaha no raké. RSA re thetherét hoibálla ekkán zaha no raké de. Holomot síya fúra giyé de no, cáda hábor fúra giyé de no. Ziín ATP leidar kualar hínottún. Hámaká legitó noní, hámaká thetherét buli hoi, hámaká duniyare gobá der noní. Híyan hála dhíkilat gorí no fare. Híyanot zaha no raké de. Ruáinggar elómdarolla híyanot zaha no raké, étala no fare de. Lombor wanor mazé ARSA kondur goijjé de ziín elómdar sáñitdar kualar, ektivist kualar, Ruáinggar murubbi kualar. Iíne kondur goijjé de. Eé? Kubot bora, kubot bora, kubot bora hoó de ílla no. Tará kubot no sár. Allar modot loi aimmé de, Allaye modot de taráre. Mog bagittí dhahañthi gorí lonnóni, militari dhahañthi gorí lonnóni átiyar. Ki kubot bora tore? Eé? Boin di no farer, bái di no farer, kubot bará, kubot bará hoilé muni, honíkka no dilé yó taráre Allaye modot der. Allar modot laimmé dé tálla. Allar hókum nobir torikare soler dé tálla. Eé? Ruáingar kubot no lagibó híndilla maincóttun, híndilla maincóttun. Allar hókum nobir torikare soler dé maincóttun insánor kubot no lage. Allar modot loi, Allar modot saáte tará serot. Tuñí tinbar hoó bála yó, arekbar hoiyó, sairbar kán fura diyó ekkuare. Tuñí yó dé eçé kondur goró dé eçé tuñí yó asó. Manúic uggúare zo diya foré, hímmot diya foré. Faabar ek lombor kubot óiye dé híyan. Honó uggúa maincé sáñti loiyá dé, bana hímmot dibálla ki hoó dé, faribó, incálla dua faribá. Incálla dua faribó. Hotá ek hotá loiré hámaká hímmot dé dé híyan loiré utattí dhoóñr hoó dé asé. Dhoóñr uggúa áter faiyé fán. Dhoóñr uggúa mizail faiyé fán. Eé? Kondur hone bái dé, ente no zane, kondur kiyólla boinné dé, ARSA army dé asé, mane ARSA alikine Mog bagire fara attack no gore, folana no gore, dosona hínor hála attack gora foré. Fafilor hála zuab diya foré. Dibálla rasta dé nái héçe. Tuáñra Ruáingga hoó dé ine fara lamito no der. Ruáingga hoó dé ine ARSA alikinor dahái der. Ruáingga héçe dé asé mane lami no farer, Ruáinggar héçe. ARSA alikin hoó dé íba Ruáinggar farat zai no farer. Toi tuáñra leédha din hoór híine dé asé mane Mog bagir sáñt dibálla, Mog bagir fúañti átiyar doribálla héçe manúic ókkol tíya goré, tíya goré aijjé. Keéngorí ARSA ye dé asé héçe attack goríbo? Mog bagire muké hoiyé no ni, no fúno ni? Muké hobar hoiyé. Ó Mog ókkol, tuáñra duwá koum, añára duwá koum asé Arkanor mazé, añárattún gorá foré dé ze Bormáye añáráre zulúm goijjé, ze terrorist koum ókkole Mog bagire homotto hoiyé. Homotto hoiyé yían tuñí no fúno? Eé? Añára duwá koum asé Arkanor bútore, añára dunú koumottú miliyóre Bormá sorkar loi átiyar dorá foré dé. Ruáinggare zulúm no goijjó. Híndilla cót mana goijjé no ni? Kolmaola musolmane fafilore no mare. Ze mukabela goijjé taré mare dé. Folostinor tomacá no dehóballa, Folostinor filim no dehóballa tuáñra aijjó. Folostinor mazé Israelor koumoré dóri óre eri dibálla no dehón ni? Zulúm gorédde asé né, zená gorédde asé né? Israele zená goré. Mog bagiye híndilla ari Israel dóilla ari, militeri hoó dé íba Israel dóilla ari. Eé, Allar hókum nobir torika bade ine gorí fare niki? Dere dere attack gorí fare niki? Hákikot tuai sairé attack goríbo dé na. Ze zulúm goré, taré zulúm goríbo dé. Taré mana goijjé, mana no mane, ekbar, duibar, tinbar mana goijjé, no mane ókkol taré kotolor mazé ana foribó. Átiyaror gulir darar mazé ana foribó. Átiyaror nolor mazé ana foribó. Híndilla gorón no ni? Kene tek ar fati kubot nái, kubot nái, kubot nái. Kubot añára Ruáinggaye din niki éçe Ruáinggar murubbi kuwala eró dé asé Mog bagir mazé átiyar dorá di Ruáinggare. Fara táile dóri diyón hoór. Eé? Dahá diyón hoór. Íin hone gorádde? Íin ziín leédhar sé édhar hoór, híine gorá baiyé dé, híine gorá badde, rifudir kemor mazé táijje mara baiyé dé, diribán hótom goijjé dé, no fúno, no dehó. Eé? ARSA ttí añárar kubot no lager. Ruáinggar kubot ebbe no lager dé, Ruáinggar leédhar no lager. Duniyar zane male no lager. Zendilla niki Abu Hammad Jununi Pakistanottú atga giyátti Saudi Arobottú uri aiccé, híndilla leédhar uri aibó Ruáinggar bútottún. Ruáinggar hoóinno ni, Ruáingga, ó Ruáingga, Arkanor mazé asó dé Ruáingga, Arkan hoóde yián taba moni zaibói, tuáñra úñciar ó. Mog bagir sáñt noiddo, tuáñra thiañ foicá besa kinar dó boni zaibói. Tuáñra zomidari hín honóikka hañçar hadot nogólibó. Mondhúr doóine hótom óigiyoi, Mondhúr uttor adde fuke asé. Iíne tuáñra modot goró. Tuáñrar mujahidin báin ziín átiyar dóijje Allar hókum nobir torika mari dinor fúañti sáñt dó. Híndilla barbar hoiyé no ni? Híinot sáñt nodi Ruáinggare dé asé, ar ki gorí hoibó? Ruáinggaye Mog bagi loi milón hoór, Mog loi milón hoór, Moge 70 bosór foijjonto zulum goijjé de Moge, militeri sáñt loi loi. Í kollanor hotá hoór, ín añára Ruáingaré ki mar, ki buzódde, ki zani, ki buzódde yián? Eé? Muúnti, maincór muúnti, híndilla konzur hotá hoói no faré. Tinnúa maincé mane honó ekkán hame giyé, héçe uggúa mane sisá maijjé hoilé, utarár ham bañdí, zeddúr hímmot óile bói ham bañdí bói. Nofaríyum héen hoóde ar dó ham bañdí goi, hímmot bañdí goi. Tuñí yá hobar hoiyó. Foóila tinbar hoóba lage, ARSA konzur. ARSA Mog bagir lettó gorí ar Mog bagir zuan noder. ARSA ede asé Mog bagir dóri nuaner. Mog bagi dóri loi zar. Mog bagi dóri loi zadde no, Ruáingaye dóri loi zadde. Ruáingare Ruáingaye dóri loi zadde. Zine TV lidar hoór, híine dóri loi zabar de. Zin foicá wala hoór, zin séñçe Ruáingar ARSA salikinor fúañti sáñt dibálla hoór, híinor dóri loi zabar de. Zin tháñkin thúñkin hoó híin yá. Eé? Yar rifudír kiyólla maf boilar noóni? Mog bagi ekthong hoó hoó de, Mog bagi manúic góla diyé, Mog bagi sáñt diyabar, sur dhahañtor gurúf bañdí de asé, rifudíre marabar, lidar hótom gorabar, Mihibbular hótom, hone hótom goijjé? Eé? Yián ekká gorí hoi aiccó sai. Ar de asé mane tuñí ARSU goijjó buli hoór. ARSU 94-r age, duiyór ek, 92, 93-ot, 94-ot. ARSU doóin mikká aitté naki uttor mikká aitté, yián ekká hoi aiccó sai. Añára ARSU no goríyo, ARSU ottú ma añára eddur bol ola, hímmot ola no óiyo. Te ARSU doóin mikká añçi giyé de naki uttor mikká añçi aiccé de, yián ekká hoi aiccó. ARSU goijjó de, ARSUr mani thilín diyó, ARSUr mazé mani átiyar dóijjo, zan dibálla Arkanor mazé tomonna goijjó. Héçe bútore ARSU añçe de hoikká doóin mikká aitté naki uttor mikkátti doóin mikká aiccé, yián ekká hoi aiccó sai. Baiththá sual. Te hás gorí buzí faijjíle acá gorí mojlisor báiyain beggúne. Mor hotáttun de honó ekkán golti ói biyaddobi ó, mojlisor báiyain tuñí maf sóm.